Salute! À st'ora quì nant'à Via Stella, sapete avà, eh? À st'ora quì hè ora di ghjucà! Hè ora d'amparà! Parchì à st'ora quì nant'à Via Stella hè l'ora di... I Sapientoni! Allez, ghjuchemu inseme! Salute à tutti è ringrazià vi d'esse cù noi nant'à Via Stella. Hè l'ora di ghjucà inseme à i Sapientoni, in francese si dice: ce soir on a du lourd. Ci hà da esse u pesu stasera. Un public en folie pour accueillir la prima squadra, le 3e régiment, Cocco Orsoni, Thomas Bronzini et Henri Olmeta. Bon, vi cunnoscu tutti è trè, eh? Thomas, Cocco, Henri, ma parchì le 3e régiment ? C'est un clin d'œil à un projet à venir, voilà. Chì ti la fà ? Un court-métrage, une comédie intitulée Le 3e régiment. È Thomas è Henri travaglianu inseme, eh? Iè. Chì preparate voi? Sempre. Ma chì preparate, eh? Le 3e régiment. Nò, micca sulamente, eh. Nò, femu parechji affari inseme. Eremu fatte paste. Alors. Reggiani, nous avons fait ce projet de Reggiani que vous connaissez. Et là, nous travaillons sur une pièce de théâtre que nous allons jouer au mois de juin prochain. Eccu, hè ditta. È contr'à voi, on a le spectacle, puis là on va voir derrière la scène, parce qu'avant d'aller au spectacle, faut acheter des billets. Casca bè, ricevemu a squadra di Corse Billets, incù Paul-Antoine Folacci, Dumenicu Catalini è Pierre Salasca. Pudete sciaccà e mani. Ça va être bruyant ce soir, enfin, je dis ça, je dis rien. Allora, Paul-Antoine, Corse Billets, duie parolle. L'entreprise de billetterie insulaire, petite, qui se débrouille plutôt bien. Le site internet, 14 points de vente, l'application mobile, et on continue à développer. Quand on va aller à un spectacle, on va dessus et puis on achète le billet. On va sur le site, dans un des points de vente, on achète ses places, on arrive au spectacle, on contrôle les billets, bonne soirée, messieurs, dames, et régalez-vous. Bon, avà chì no ci cunniscimu, ci eranu i biglietti tirati, sì, eh? Hè tempu di salutà a nostra sapientona Patrizia Gattaceca. Ah, mi diciarete dopu, parchì Pierre è parchì Dumenicu, incù a squadra di Corse Billets, eh? Parchì cusì. Parchì allora? Parchì noi, eiu annunziu tutti i spettaculi di Paul-Antoine. È eiu travagliu cun eddu, pà l'agge. È vindemu i biglietti pà i spettaculi. C'est clair. Business. J'ai tout compris. Cumu si dice in corsu? Bisunessu. Bisunessu. U bisunessu. Hè cusì, Patrizia, eh? Ùn micca cunfonde cù u bisounours. Hop. Cette soirée va être très longue. Bon, smarremu, aiò, Laurent. Allez, à raffica. Allez, prima prova, à raffica. À raffica, ci vole à piglià 20 punti. Pà una bona risposta, ben intesu, ma ci vole à risponde prestu, eh. Iè. Prima dumanda. Quale hè a canzona di Bernard Lavilliers chì principia cun què: Nous étions jeunes et larges d'épaules? Ah, aspetta, cuminciemu micca, eh. Corse Billets. Nous étions larges et jeunes d'épaules. Nous étions jeunes et larges d'épaules. Bandits joyeux et insolents et drôles. On the road again. On the road again. Bonne réponse de Pierre Salasca. Tu vas commencer. Eh bè, l'avete suffiati. Ci vole à spiegà torna u principiu, eh. Aspetta, Laurent. Nò. Nò. Nostru buzzer ùn funziona micca. Oui, di sicuru, di sicuru. Ma vi dicu. L'avete suffiati a risposta. Ma nò. È elli avianu appughjatu nò. Ceux qui ont la main répondent. Ceux qui ont la main répondent. Et pendant que, 20 punti pà noi. Attenzione. Pendant que tout le monde parle, moi je continue à faire le jeu, même tout seul, hein. Deuxième question, vous jouez avec moi. Allora, cumu si chjama l'estremità ouest di a Corsica? Hein, il écoute pas. Oui, on a compris. Allora, ghjè un isulottu, ghjè un isulottu. Un isulottu. Ci vole à precisà, ghjè un isulottu. Allora, cumu si chjama l'estremità ouest? Et maintenant que vous avez appuyé, répondez. Mais on va répondre, hein. On va répondre, ça va, ça va, ne vous mettez pas la pression non plus. Trois. Ma ùn dici micca, Girulata. Girolata. C'est pas ça. C'est pas ça. La Lyonnaise. La Lyonnaise. La Lyonnaise. C'est quand même assez fabuleux. Ils rouspètent d'avoir soufflé la mauvaise réponse, hein. Ils ont soufflé la mauvaise réponse. C'est intellectuellement, ça va être difficile, je vous l'ai dit, je vous l'ai dit. Pas de point, non, c'était pas ça. C'était l'isolottu di Gargalu. Gargalu. Voilà, Gargalu. La question. Allez, terza dumanda. Moi, je sais tout. Moi, je sais tout. Voilà. Terza dumanda, in a seria di televisione americana Homeland, chì hè u misteriu di Carrie Mathison? U mistieru, u mistieru. U mistieru. Ah, u mistieru. Non, c'est nous, hein. C'est nous. On m'a cassé le doigt, c'est nous, hein. Alors. Non. Allora, Coco. Travaglia per u FBI. Agent antiterroriste. Attenzione! CIA. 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 Elle travaille pour la CIA, agence antiterroriste. CIA, c'est la bonne, allez. Cumu si chjama? Cumu si chjama quellu chì fù fattu rè di Corsica? Pianu. Cumu si chjama quellu chì fù fattu rè di i Corsi in u 1736? Aspetta. Non, non, c'est pas ça. Silence ! C'est pas ça. C'est pas ça. Les plus rapides. Sont. C'était Corsic Billet, donc c'est eux qui répondent. Ils ont répondu. Et vous me dites. U primu rè era Théodore Deneuroff. Et c'est la bonne réponse. Cinquième question, dans la joie et l'allégresse. Voilà. Chì hè stu paese chì à l'epica di a so indipendenza hà scumpartutu in trè pruvince, u Tonkin, l'Annam è a Cochinchine? Allez, Corse Billet. Le Vietnam. Le Vietnam, c'est la bonne réponse. Attenti avà, ça y est. Je peux dire juste quelque chose. Vous alliez dire le Maroc. Déjà qu'on est en difficulté, on se retourne chez Patrizia chì ci guarda cusì. Nò! Vi guardu perchè... Pas pour nous mettre en confiance. Nò! Vi guardu perchè ùn appughjate micca abbastanza forte. C'est ce que... Voilà, mais on appuie. On va casser le ballon cassé, non, c'est pas grave. Il va finir en deux, le nôtre. Bon, chì hè sta festa paisana induve e zitelle facenu u giru di paese, piantendusi in tutte e case, sfrigantulendu: aprite, aprite, à a Santa. Aspittate, ùn forza di risponde. On n'a pas répondu, on n'a pas répondu, attends. Festa corsa. Festa corsa. Ouais, ça c'est pour moi, ça. Attends. Allez. Henri. La fête des morts. Tu vois, on l'a fait descendre exprès. Henri. Aghju intesu un'emuzione sana nant'à què. Eh? Sant'Andria. Allez, Sant'Andria, c'est la bonne réponse. Le 3e régiment è a so squadra, 40 punti, bravi. È Corse Billet, 60 punti, site in testa. Pruvemu di ghjucà à Varia Via. Ma respirà appena ancu à Varia Via, perchè, bon, eiu facciu e dumande, Patrizia e pruposte, ben intesu, è po ghjucate una appressu à l'altra. Iè. Ah, dunque, emu à cumincià ancu a squadra di Henri, Coco è Thomas, una prima dumanda. Allora, ascultate a dumanda, ascultate e pruposte di Patrizia. S'è rispundite bè, 20 punti, ma s'è vi sbagliate, vi cacciemu 20 punti è i rigalemu à l'altri. Va bè. Mi guardanu minacciosi, eh. Allora, emu à parlà di ballò. Di chì club ghjunghjia Johnny Rep quand'ellu hè firmatu à u Sporting in u 1967? Allora, guardate à mè, eh? Da duve venia? D'Ajax Amsterdam, PSV Eindhoven o Valence FC? Ajax d'Amsterdam. Allora! Eh nò! Déjà, attendez, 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 déjà. Il s'est trompé. Attendez, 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 attendez. Je rends le micro. Qu'est-ce que c'est ? On monte à trois, on monte de Bastia, on se fait remarquer, tu réponds pas tout seul. Je vais avec eux. Va avec eux. Je joue avec eux. Attends. Si vous voulez, je viens, hein. Je suis là. Qu'est-ce que tu fais ? Tu joues seul. C'est pas de la trahison, il se fait engueuler. Monsieur Ballon, fais descendre Monsieur Ballon, s'il lampa. S'ellu interessa à qualchissia, venite da Valence, hein, mais bon. Allez. On a la réponse. Valence FC. Allez, cuntinuemu, Laurent. Quale sò di sti trè ghjurnali? Ah bè, da piacè à dumè, tiens. Quale sò di sti trè ghjurnali, sempre in attività, hè u più vechju? Allora, The Times, Le Figaro o The Washington Post? Lequel de ces journaux en activité est le plus ancien ? Si. Non, c'est pas la peine, il suffit de répondre quand vous savez. C'est le Times, London Times. Ça va venir. Il n'y a que vous qui jouez. L'anu detta, eh? Allora, dumè? L'anu detta. The Times. U Times. U Times. U London Times. Le Times. Ùn si pò parlà, 1785, s'è vo m'avete intesu, u primu ghjurnale. L'altri eranu 1826, Washington Post è, nò, u Figaro, è in u 76, Washington Post. Eccu, hè detta. Chì hè l'etimulugia di a cità di Napuli? Ascultate, trà ste trè pruposte di Patrizia. Vous pouvez répéter la question ? Allora, et quelle est l'étymologie de la ville de Naples ? L'etimulugia vole dì a cità nova, a cità vechja o a cità fiurita. Pensate à u grecu, eh? Sì, u grecu. Pensate à u grecu, Nea, Nea, Neapolis. Cume cità? Nova. Allora. A cità nova. Nova. Cità nova. Risposta bona, bravo! Allora, bon, possu parlà appena, perchè chì nurmalamente a sapientona sò eiu, dunque spiegu appena a legenda di Napuli, perchè ci hè una legenda. Napuli si chjamava à l'iniziu Partenope, da u nome di a sirena chì s'era innamurata d'Ulisse, ma Ulisse ùn l'hà micca datu capu. È tandu s'hè lampata à mare è hè venuta à more sinu à e sponde, di ciò chì hè diventatu Napuli. Eccu, pudete sciaccamanà. Paul Antoine, l'ultima dumanda. Chì hè una donna di u Rigiru? Nò, una donna di Rigiru. Di Rigiru, una donna di Rigiru. Ùn a cunnoscu micca eiu, eh. Hè una spressione. Allora, si chjama una donna di Rigiru, una donna chì hà participatu à e mosse di u Riacquistu, una donna chì scrivia in a rivista Rigiru in l'anni 70, o una donna energica. Riflettite appena, Corse Billet. Moi, je sais. Energica. Energica. Una donna di Rigiru, eh? Di Rigiru. Energica. Una donna di Rigiru. Donna di Riacquistu, donna scrive Riacquistu, a rivista Rigiru, una donna energica. Fatemi pruvà pà a terza. A terza, una donna energica, bella sicura. Eccu. È micca una donna di u Riacquistu. Risposta bona, bravi. 40 punti. C'est pas mal, mais peut mieux faire. Chì per noi. Quand on se trompe, on perd un point. On pose la question. È 120 punti pà Corbière. Ma tuttu pò scambià incù a trappula. A trappula, dumande ch'avete preparatu allora. Risposta bona, 40 punti. Ma s'elli si sbaglianu, quelli chì pone a dumanda si piglia 20 punti. Ma cumincia cun voi. Dunque avemu persu. Non, c'est du gagnant-gagnant. Non, mais attends, ils ont 120, on a 40. Mais non, il y a d'autres manches. Non, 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 non. Il fallait pas l'inviter. Je l'avais dit qu'il fallait pas le faire venir dans l'équipe. Bah, c'est ça la question. Bon, je tente, hein. C'est troisième régiment qui va. Septième compagnie. È pà noi, sta volta. Ça m'étonnerait qu'il trouve. In francese, quel est le sommet le plus haut du Cap Corse ? Allez. In corsu, quale hè a cima più alta di Capicorsu? Tuttu u mondu hà da risponde. Ma aghju da pruvà. Ma pà mè l'aghju fattu, ma. Nò, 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 di u Capu Corsu. Di Capicorsu. Nò. Ah, du Cap Corse. Unicamente di u Capicorsu, di u Capicorsu. Di u Capicorsu. C'est pour les Ajacciens, on a posé une question pour les Ajacciens. Capicorsu. Sanu mancu induve hè u Capicorsu. Ùn l'avete micca? Nò. Nò. U Capu, Igor. Non, je sais pas. A sapete? A sapete o nò? Eiu pensu di sapè. A cima di Voluccia, 1322 metri, perchè ognunu pensa chì hè u Monte Stellu. 120 à 120. Comment, 120, 120. Eh oui. Oh là, trop. A cima di Voluccia. Ùn si pò sente nunda, di tutta manera, ùn s'ampara nunda stasera. Tuttu u mondu parla à tempu. Tuttu u mondu sà tuttu. Ùn ascoltanu mancu e dumande. Oh, j'ai pas répondu à celle-là. C'est normal, tu l'as pas entendu. Ah non. Oui. Oui. Non, je vais faire ça. Ah oui, oui. Ah oui. Ah, je le savais. Pas de question cochonne, hein. Ah, ma oui, tu aurais pas dû venir, tu aurais pas dû venir. Alors. Allora, ascultate bè. Quì sta trappula. Sò trè furmicule. Jusque-là, c'est facile, hein. Trè furmicule chì si facenu una spassighjata ind'è l'Agriate. È una daretu à l'altra. Sò trè. U chjassu. Eh? Bon, a prima si smaraviglia di sta natura. Bon, bon. A siconda dice ch'ella vede una furmicula in faccia à ella. È po a terza, l'ultima, dice ch'ella ùn vede chè u mare luntanu. Parchì? Perchè hè a più grande. Pour ceux à qui ça aurait échappé, trois fourmis se promènent dans les Agriates, en file indienne. La première se régale en voyant le paysage. La deuxième prétend qu'elle voit une fourmi devant elle. Et puis la troisième, elle dit qu'elle voit la mer au loin. Pourquoi ? Comment ça se fait ? Parchì ? Parchì ? Elle marche en marche arrière, non ? Parce que leur mère les surveille. Perchè hè grande, perchè... Bona furtuna, eh ? La troisième. Nò, ùn l'avete micca. Elles sont sur un bâton. Allora, je la fais. Elles sont sur un bâton, elles flottent. Parchì hè bella bugiarda. Ah, voilà. Voilà, c'est une menteuse. Ah. Qu'est-ce que je viens de dire, là ? Le bon micro ne marche pas. Qu'est-ce que je viens de dire ? C'est vrai. Voilà. Hè una bugiarda, il a dit. Eh ouais. Ouais. Mais bon, alors, nous, les micros et les buzz, ils marchent pas, alors on peut... On a tous à côté. Petite remontée. C'est Emilio D'Arreto. 60 punti quantunque, 140 pà Corse Billet. Site sempre in testa, bravi. Allez, avà. Ci ferma qualchì puntu. Avà ci tocca à ghjucà à u sciappacapu. U sciappacapu chì pò permette à u troisième régiment di rivene appena, nò? Ancu i punti. Il faut découvrir une énigme. Cinq indices. Premier indice, vous trouvez, vous avez l'illumination, 60 points. Ensuite, on enlève 10 points par indice supplémentaire. È ascultate bè, perchè, bon, quant'à mè a pudete fà, ci vole à scopre oghje un persunagiu cuntempuraneu. Ascultate bè u primu indiziu, si pò dì chì sò sempre statu un capimachja è un omu di u mezu. On peut dire que j'ai toujours été un meneur et un homme du milieu. S'è tù ai una pruposta. Platini. Il faut appuyer, après on répond. Alors. Il faut appuyer d'abord. Alors, Coco. Nous avons appuyé. Troisième régiment, nous avons appuyé. Coco, alors, une proposition. Même fausse, c'est pas grave. Allora. Vi cacciemu micca punti, eh. Claude Papi. Claude Papi. Alors, Platini, Claude Papi, un homme du mezzo. Ci vuleria à sapè, Platini, Claude Papi. Non, Platini, c'est eux qui ont dit Claude Papi. Claude Papi. Ou Stéphanie de Monaco. Non, je regarde si on est à l'abri, hein. C'est la bonne réponse. Allora, spiegazione. C'est un pape. Mon grand-père, c'était un pape. Eh ben, ils l'ont volé. Non, mais c'est spiegazione. Aghju intesu Coco Orsoni dì, quand'ellu hà intesu parlà di meneur d'hommes et homme de milieu, hà pensatu subitu à u ballò. Coco. J'ai entendu, hà pensatu subitu à u ballò. Aghju dettu Michel Platini. Bon, on ne risque pas, s'il vous plaît. Non, mais nous n'avons rien dit jusqu'à présent. Soyez sport. Allora, Patrizia, qualchì spiegazione? Allora, spiega appena chì simu quì in un'emissione induve s'ampara, eh? Dunque, c'eranu parechji indizii, eh? Dunque, i saltemu, ma ci vole à dì chì Claude Papi, Dunque, hè un ghjucadore emblematicu, natu in Portivechju in 49. Dunque, hà ghjucatu tutta a so carriera in Bastia, hà fattu parte, hè statu un puntellu di l'epupea bastiaccia, dopu hè statu selezziunatu in u 78 per ghjucà in Cuppa di u Mondu in Argentina. Eccu. Allora, nant'à trè match, n'hà ghjucatu unu. N'hà ghjucatu unu, perchè, ghjustu appuntu, hè quì chì Platini entra in ghjocu. Perchè Platini l'hà feritu. Perchè, nò. Nò? Perchè Platini ùn era micca bonu cum'è Papi. Ah, nò, questu hè sicuru. È chì hè statu, voilà, una vuluntà di u selezziunatore di mette piuttostu à Platini chè à Papi. Claude Papi v'hà purtatu 60 punti, dunque 120 punti per voi. 140 pà Corse Billet, sempre in testa. Tuttu s'hà da ghjucà avà, ancu à gatta ceca. Eccu, a gatta ceca, allora. Tuttu pò scambià, eh? Tuttu pò scambià. Emu da ascultà appena di musica, ben intesu. Je veux titre de la chanson et nom de l'interprète. Ma s'è vi sbaglieti, vi caccemu i dui. I dui. 20 punti. Quì ùn hè micca u primu, nò, 10 punti. S'è a sapete, di sicuru. U nome di a canzona. Le premier qui appuie, c'est lui qui répond. Ah ouais, ouais. Mais il faut qu'il réponde juste. Le principe, hein. Je vais pas faire plus simple, hein. Allez, u primu ritagliu. Paul-Antoine. Et c'est les Rita Mitsouko. Andy. Andy. Dis-moi oui. Oh, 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 oh. Andy, les Rita Mitsouko, risposta bona. Il faut que tu appuies. Non, mais si tu l'as, mais si tu l'as, appuie toi aussi. Ben, j'ai fait, mais... Attenti avà, un altru ritagliu. Ouais, vas-y, allez. Dì, dì, I Muvrini. I Muvrini, dì. È ùn dicu nunda. Bon, dunque, u gruppu I Muvrini. È a canzona? Dì. C'est la bonne réponse. Allez. Allez. Attenti avà, ascultate. Adriano Celentano. Adriano Celentano. La nena. Svalutation. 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 Ouais, c'est parfait, hein. Bravo. Ah, c'est trop bien de gagner, oh. Ça fait du bien, hein. Je rappelle le principe de tous les jeux télévisés, seuls les candidats jouent, bien évidemment. Jamais le public, on se permettrait pas, évidemment, hein. Enfin, dis-moi, celle-là, on l'a faite seule, hein. Attention, quand on gagne, on nous accuse de tricher. C'est pas grave. On s'en va, on s'en va. Attention pour le dernier titre où tout peut se jouer. Ehi, chjamami à dialettu. Nò, cantemu u corsu. Cantemu u corsu. Ci hè dinò. Ci hè dinò. On appuie nous en premier. Non, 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 on appuie nous. Stop, stop. Non, on va voir, on va voir. Stop. Et alors, il marche pas. Non, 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 c'est vous qui aviez la main, il n'y a pas de souci. Maintenant, je demande, je demande chez les auteurs, parce qu'on entend autre chose. On donne oui. Ah oui, attends. On donne oui, canta puru u corsu, ci hè dinò, c'est la bonne réponse. Oh, et je lève le nom de Dino. C'est Dino Mazzoli. Ah, vous savez quoi ? Ouais. Avec vos bêtises, là, il y a 150 points partout. Et alors ? Ah, c'est bon. Donc, c'est bien. Donc, attention. Les tirs au but. Attention. Attention. Les tirs au but. Non, là, c'est la mort subite. Façon Johnny Rep ou façon Claude Papi ? Attention, j'appuie. Titre et interprète, écoutez. Et on souffle pas. Alors, Coco. Mi ci vole una risposta, và. Voilà. Carlos. Pudete caccià a musica, eh? Attends, attends. Alors, non, non, un peu plus la musique, là. J'attends un petit peu la réponse. Ils sont emballés, c'est ça. Thomas ? Alors, en culture générale, c'est plus difficile, hein ? Est-ce qu'on peut réécouter ? Non, c'est terminé, là, oh. Basta. Oh, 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 monsieur l'arbitre. Basta, hein. Anu persu. Monsieur l'arbitre, s'il vous plaît. Carlos. Allez, pruvemu. Henri. State à sente, u megliu hè ch'elli rivenghinu à fà un'altra partita tramindui, eh. Eh nò. Per fà un'altra... Eh nò, i punti sò i nostri, avà. Allora, si ùn date i punti, sò i nostri, nò ? Avete persu. Le public. Le public. Eh oui, eh oui. Donnez un sommaire. Donnez un sommaire. Oh, nò, una seconda, per piacè. Donnez un sommaire ancu. Nò, eh. Peu importe, ùn era micca ella, non, c'est perdu. C'était ABBA. Ah oui, Knowing Me, Knowing You. Una canzona assai cunnisciuta. I nostri pupitti. Avete persu 10 punti, i rigalemu à l'altra squadra. 140, 160, i nostri sapientoni di stasera. Allez! Ma quantunque, quantunque, semi cusì, semi cusì, i sapientoni. I rigali pà tuttu u mondu. Cù a FNAC d'Aiacciu è Wiko, i trè vincitori anu da stà in cunnessione. Ognunu si vince un telefoninu è una carta di rigali. L'altri s'anu da pudè liccà cù una sporta per omu di prudutti nustrali di Charles Antona. À ringrazià vi, à ringrazià vi. Je vais aller prendre un cachet, je vais aller vite me coucher, je vais remercier les deux équipes, on peut les applaudir encore une fois. À ringrazià vi pà u spettaculu. Vulete ghjucà cù noi, ben intese, andate puru nant'à a pagina di Facebook. À ringrazià vi, Patrizia. Da quì pocu, da quì una stundetta, l'infurmazione nant'à Via Stella. Ciao, ciao. Allez, je vais pas revenir vous dire là, hein. Mes condoléances.